Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Ranjit Debbarma long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Kubun party yakar phainai chwng lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Kubuni party phailai yakar phainai chwng lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra! Jai! Tini nongni Tipra Motha Party o joining khlai. Belai kheno hambai media rokno. Tini chwng oro Goyamoni Gaosobani Melka Dongor kami o chwng kaisa panda khaikha. O panda o chini takhuk Bimal Debbarma IPFT ni netritwe tai BJP ni kwbangma 15 poribar ni, 22 poribar ni 75 voter tini chini Bubagrani bana romwi borok sengkrak wng phaikha, ebong chini dophani samung tangnani bagwi borok phaikha. Borokno chwng kha kuphur bai lamsogo, Bubagrani wngwi chwng borokno kha kaham yapharo. Tamni hinkha kai ha dophani kokno wansugwi Bubagrani je muktwi kwlaimani nugwi tabuk Tiprasa amchai kami kwlwiwi thangkha. Bangla phaimani hai khe tabuk kwlwi tongkha Bubagrani o muktwino nugwi. Khe borok tongmaliya, jottono tabuk Bubagrani sengkrak wngnani bagwi phai tongo. Chini takhuk Bimalni netritwe tini oro 22 poribarni 75 voter borokbo Bubagrani muktwi kwlaima nugwino, tai o mwthangjaknani bagwino, hano phirok mannani bagwino borokbo phaikha, borokno chwng lamsogo. Belai khe kha kaham yaphar. Sir, paithago teisa obono swngmung je kwbangma thwngkwrwng bodolrok thwngnokhla-o okhlaijak bwskang 2023 chongmarini bagwi. Phiyaba tini nongni Tipra Mothani party ni bwkhaktwi to kwbangma luku kuthum, ekheba mega mass gathering rok khlaijak. Tei kubuni thwngkwrwng bodolrok le tamni bagwi obo hai luku kuthum kotor khlai maya wngwi tong? Actually, kami amchaio to tabuk birodhi zero wngwi thangkha. Birodhi zero wngwi thangkha. Tamni hinkha kai, karon kami amchaio tabuk jottono Bubagrani sengkrak wng thangbaikha. Karon borok khainani moton kun jaga kwrwng, emon ki chini Ramchandra Ghat, 24 Ramchandra Ghat ang nono sao, media ni bwskang sao, kunu kunu wngkha o booth center o borok agent porjonto rinani borok naitugwi manglak. Ka ei obosta chini Ramchandra Ghat o choli tongo. Ar o sikang Bubagrano bo ang saka, Ramchandra Ghat jottoni highest vote manwi oro nono kwplai khainai Bubagra, nwng ta wanadi. Ramchandra Ghat ni bororok oro tabuk jottono bwsalaijak, jottono wathonjak, 16 tarigo nono kwplai khainani bagwi Andhra Somari o vote nani bagwi tabuk jottono Ramchandra Ghat ni bororok tiyar wnglaijak. Hambai media rokno. Chwng to agini hoito, 2009 ni hoito chwng tini mane Tipraland hani bagwi wngkha khai phaijak. Hinkhe chini NC sir chini hani bagwi samung khaimani bising tini bo tini bini khaibiya bara bo hano yakar thangkha khe a jagao tini chini Maharaj o bini samung khaibiya bara no khainai hinwi jokhon, tamo saka, one last fight hinwi tini samani bising twi chwng kha nangkha, aboni bagwi chwng tini Tipra Motha o tini join khaikha. IPFT o to tabuk bo tongkho, IPFT bodol rok tongkho. Tam, borok khe ki je NC, borok mwnang NC Debbarmani je samung bara rok, borok khe khaimaya de, bo bahai kha khaimaya? Khlaio, khlai phano tini chini asol je chini Supremo, party ni je Supremo bo already bini bising se puila Tipraland khlaijakma bangkhe bo se tabuk kwrwi kha hwnkhe chwng mane tabuk Maharaja jokhon bini samung se khainani hin phaikha hwnkhe bo chwng mane bini ekono hamjagwi tak bini bana rom phaikha.